пултӑр. Эрне вӗҫӗнче яланхиллех иртнӗ кунсене пӗтӗмлететпӗр. Сӑмахӑмӑра каллех кӑшӑллӑ вируссран пуҫлама тивет. Мӗншӗн тесен лару-тӑру лӑпланнӑ теме ниепле те май ҫук-ха. Эрнекун ҫавна шута илсе Чӑваш Ен Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев республикӑна кӑшӑллӑ вирусран упрас тӗллевпе йӗркеленӗ оперативлӑ штабӑн черетлӗ ларуне ирттерчӗ. Шел пулин те, кӑтартусем савӑнтармаҫҫӗ. Чирлисен шутне пӗр талӑкра тата 90 ҫын хушӑннӑ. Тӗплӗнрех Алексей Зотиков каласа кӑтартать. Чӑваш Енре кашни кунах 70 ҫынран кая мар кӑшӑллӑ вируспа чирленине палӑртаҫҫӗ. Амак ҫаклатнӑ ҫынсен хисепӗ паянхи куна 2104-а ҫитнӗ. Вӗсенчен 659-шӗ сывалнӑ ӗнтӗ. Ку эрнере кӑшӑллӑ вирусран 9-мӗш ҫын пурнӑҫран уйрӑлчӗ. Республикӑра 100 000 ытла ҫын тӗрӗслев витӗр тухнӑ. Ҫапах та чирлекенсен йышӗ ӳссех пырать. Ҫынсем хӑйсен пурнӑҫне хакламаннине, упраманнине палӑртрӗ Олег Николаев. Хӑш-пӗр муниципалитет пуҫлӑхӗсем хӑйсен ӗҫӗсене тивӗҫлӗ туса пыманни курӑнса тӑрать. Нумайӑшӗ ӗҫе лайӑх тунине хут ҫинче кӑна кӑтартса парасшӑн. Ҫавӑн пирки паян эпир, конечно, паллах, питӗ тимлӗн калаҫрӑмӑр. Хӑшӗ-пӗрипе даже хыттӑнрах та калаҫрӑмӑр. Ҫавӑнпа та ҫывӑх вӑхӑтра ҫитес эрнере прокуратура органӗсем те тата республика министерствисем те районсене тухса ҫак пуҫлӑхсен ӗҫне хакласа тӗрлӗ енлӗ пӑхса тухӗҫ. Ӗҫе тӗплӗ, тивӗҫлӗ шайра пурнӑҫласан ҫеҫ чире ҫӗнтерме пулнине палӑртрӗ Олег Алексеевич. Чирлисен хисепӗ ӳссе пырсан йӗркене ҫемҫетмелли пирки манмаллине каларӗ. Ларура Улатӑрпа Етӗрне районӗсем тӗлӗшпе чылай ыйту сиксе тухрӗ. Мана мӗн тӗлӗнтерчӗ? Вот ҫак чир пуҫлансассӑнах, халӑх чирлеме пуҫласассӑн темшӗн Етӗрне хулин пуҫлӑхӗ отпуска каять. Паллах, ҫакӑн пек ӗҫлени вот маншӑн, ман пуҫа нимле те вырнаҫма пултараймасть. Малашне Чӑваш Ен министерствисен ӗҫченӗсем те районсене тухса ҫӳреме пуҫлӗҫ. Ҫак тӗрӗслевӗн тӗп тӗллевӗ – вырӑнти влаҫ органӗсене ӗҫлеме вӗрентесси, вӗсен яваплӑхне ӳстересси. Чи малтанах вӗсем Улатӑрпа Етӗрне районӗсене ҫитӗҫ. Эрне кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Наталья Мальчикова, Павел Иритков. Кӑшӑллӑ вирус алхасни республика 100 ҫул тултарнине халалланӑ уява та куҫарма хистет. Ҫавра ҫулпа ҫыхӑннӑ мероприятисен пысӑк пайӗ ытти чухнехи пек ҫӗртме уйӑхӗн 24-мӗшӗнче мар, каярах пулӗ. Кун пирки Олег Николаев журналистсене пӗлтерчӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлама пуҫланӑранпа 100 кун ҫитнӗ май вӑл пресс-конференци ирттерчӗ. Паян коронавирус чирӗ алхаснӑ май предприятисен те, социаллӑ тытӑмӑн та ӗҫ йӗркине улӑштарма тивет. Олег Николаев предприятисене те, тухтӑрсене ҫеҫ мар волонтерсене те хавхалантарма палӑртнине асӑнчӗ. Уйрӑм районсене пырса тивекен ҫивӗч ыйтусем те сахал мар пулчӗҫ. Шӑмӑршӑра шыв управӗ тунӑ. Анчах шыв халӗ те ҫынсем патне ҫитмен. Олег Николаев пӑрӑхсене ялсем патне ҫитерме проект тума пуҫланине каларӗ. Анчах шыв халӑхшӑн хаклӑ кайса ан лартӑр, пӑрӑхсем туртнин усӑсӑр ан пултӑр, ҫакна та шута илмеллине каларӗ республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене пурнӑҫлакан. Олег Николаевӑн харпӑр пурнӑҫӗ пирки те ыйтса пӗлчӗҫ журналистсем. Вӑл пушӑ вӑхӑтра ҫӗр ӗҫӗпе ӗҫлеме юратнине, ачаран хӑнӑхнӑ апата шӑрттан, шӳрпе, хуппипе пӗҫернӗ ҫӗрулми ҫиме юратнине каларӗ. Пресс-конференци Чӑваш Ен наци телевиденийӗпе, наци радиовӑн тата Тӑван радио тӳрӗ эфирӗнче иртрӗ. Коронавирус чирӗпе кӗрешекен медицина ӗҫченӗсем хушма пулӑшу илеҫҫӗ. Унпа тивӗҫтерес енӗпе Чӑваш Ен чи лайӑх виҫӗ регион йышне кӗнӗ. Рейтинг йӗркеленӗ чухне укҫа тӳленине ҫеҫ мар, медицина ӗҫченӗсене хӳтӗлев хатӗрӗсемпе тивӗҫтернине, ӗҫ тата кану вырӑнӗсене йӗркеленине те шута илнӗ. Раҫҫей Правительстви инфекци больницин хӗрлӗ лаптӑкӗнче ӗҫлекенсене шалу ҫумне хушма укҫа тӳлеме йышӑннӑччӗ. Анчах ҫак тапхӑрта вӗсен ҫеҫ мар, васкавлӑ пулӑшу ӗҫченӗсен те, поликлиникӑри терапевтсен те ытларах чирлӗ ҫынсем патне ҫӳреме тивет. Ҫавна май вӗсен хӑйсен ӗҫ йӗркине те улӑштарма тивнӗ. Калӑпӑр, васкавлӑ пулӑшу тытӑмӗнче эрнесерен килӗсене каймасӑр ӗҫлеҫҫӗ. Ҫакна шута илсе Олег Николаев вӗсене республика бюджетӗнчен хушма укҫапа тивӗҫтерме йышӑннӑ. Ҫак ушкӑна васкавлӑ пулӑшу тата поликлиника тухтӑрӗсем, вӑтам тата кӗҫӗн медперсонал кӗрет. Тӳлев тӗрлӗрен – 5 000 тенкӗрен пуҫласа 25 000 тенкӗ таран. Ҫак тӗллевпе 28 миллион тенкӗ пӑхса хунӑ. Ҫут тӗнчере коронавирус чирӗ алхаснӑ май ӗҫ ҫухатнӑ, йывӑр лару-тӑрӑва ҫакланнӑ ҫынсен шучӗ те ӳснӗ. Патшалӑх вӗсене тӗрлӗ тӳлевсемпе, пособисемпе тивӗҫтерет. Вӗсене мӗнле илмелле? Документсем ӑҫта тӑратмалла? Ҫак тата халӑха канӑҫ паман ытти ыйтӑва республикӑри ӗҫ тата социаллӑ хӳтлӗх министерствин йӗркеленӗ тӳрӗ линире уҫӑмлатрӗҫ. 16 ҫула ҫитмен мӗнпур ачана хушма укҫапа тивӗҫтерме йышӑннӑ. Социаллӑ тетелте ӑсатнӑ ыйтусенчен ытларахӑшӗ те ҫак тӳлевсемпе ҫыхӑннӑ. Мӗнле документсем тӑратмалла, хӑш вӑхӑтчен заявлени ҫырмалла, патшалӑх пулӑшӑвӗсемпе тивӗҫтерекен портал мӗншӗн кӑлтӑксемпе ӗҫлет. Ҫак ыйтусен хуравӗсене уҫӑ калаҫура илсе ҫитерме тӑрӑшрӗҫ те Пенси фончӗн Чӑваш Енри управленийӗн ертӳҫи Роза Кондратьева, ҫавӑн пекех ӗҫ тата социаллӑ хӳтлӗх министрӗ Алена Елизарова. Паянтан пуҫласа 3-7 ҫулхи ачаллӑ ҫемьесене пулӑшу илме заявленисем йышӑнма пуҫлатпӑр. Ҫак заявленисене Госуслуги портал урлӑ йышӑнма тытӑннӑ. Ҫакна пӗлтерӗшӗн пирӗн республикӑра ҫак пулӑшу виҫи 4770 тенкӗпе танлашать. Тата 3 ҫултан 16 ҫула ҫитнӗ ачаллӑ ҫемьесене те пулӑшупа тивӗҫтереҫҫӗ. Заявленисене асӑннӑ портал урлӑ кашни кунах октябрь уйӑхӗччен йышӑнаҫҫӗ. Хушма пулӑшӑва утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗччен 16 ҫул тултарнӑ мӗнпур ача тивӗҫӗ. Ҫавӑн пекех ачасене усрава илекен ҫемьесем те ҫак тӳлеве тивӗҫеҫҫӗ. Заявленисене патшалӑх пулӑшӑвӗсемпе тивӗҫтерекен портал урлӑ ҫырма пулать. Тӳлевсене ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пама пуҫлаҫҫӗ. Ҫавӑн пекех регионти амӑш капиталӗн калӑпӑшӗ те ӳснӗ. Паяна вӑл 150 000 тенкӗпе танлашать. Пуш уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен ӗҫ ҫухатнӑ ашшӗ-амӑшӗ те ачисемшӗн хушма тӳлеве тивӗҫет. Ҫавӑн пекех ӗҫ ҫухатнӑ ҫынсене ӗҫ укҫин чи пӗчӗк виҫипе танлашакан тӗрев парӗҫ. Унӑн калӑпӑшӗ 12 130 тенкӗ. Кӑшӑллӑ вирус алхаснӑ вӑхӑтра республикӑри вуншар пӗрлешӳ сӑмса ҫӑвара хуплакан хатӗрсем кӑларма пуҫларӗ. Вӗсенчен пӗри «Яхтинг» предприяти. Унта республика ертӳҫипе Олег Николаевпа пӗрле пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те ҫитсе килчӗ. Ӗҫ тумтирӗпе хӳтӗлев хатӗрӗсем кунта тахҫанах хатӗрлеҫҫӗ. Ҫӗнӗ вирусран сыхланмалли маска ахальлисенчен уйрӑлса тӑрать. Вӑл виҫӗ сийлӗ. Тутасем те калаҫнӑ чух питлӗхе лекмеҫҫӗ-мӗн. Анлӑ сарӑлнӑ хатӗрсем 20% таран сыхлаҫҫӗ пулсан, кунта ҫӗлекеннисен хӳтлӗхӗ 92%-па танлашать иккен. Вӗсене пӗр хут ҫеҫ усӑ курма юрать. Предприяти уйӑхне 3,5 миллион таран хӳтӗлев хатӗрӗ кӑларать. Вӗсемпе чи малтанах Чӑваш Ене тивӗҫтерӗҫ. Кайран ытти региона та ӑсатӗҫ. Паянхи кун пирӗн Чӑваш Республикинче маска тӑвакансем пӗринчен нумай, анчах та хакӗ ҫапах та пысӑкрах теме юрать. Вот ҫакӑн пек промышленность енӗпе тӑвакан предприятисем ҫак маскӑсене пӗрремӗш, ҫак маскӑсем пахалӑхне хӑпартма май парать, иккӗмӗш, паллах, хакне чакарма май парать. Мӗншӗн тесен промышленность енӗпе тунӑ чухне себестоимость, ҫак маскӑсен себестоимости пӗчӗкленет. Ҫавӑнпа та ҫакӑн пек предприятисене эпир малалла та хамӑр енчен тӗрлӗ енлӗ пулӑшу парса пырса ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем тума тӑрӑшӑпӑр. Хӳтӗлев хатӗрсене ҫӗвӗҫсем мар, ятарлӑ оборудовани ҫӗлет. Ку вӑл предприятин ҫӗнӗ инвестици проекчӗ. Ӑна пурнӑҫа кӗртме 40 миллион тенкӗ укҫа хывнӑ. Маскӑсемсӗр пуҫне кунта медицина ӗҫченӗсем валли микробсем ларман пушмак та кӑларма пуҫланӑ. Республикӑри кашни районта тата хулара кӑшӑллӑ вируспа чирленӗ ҫынсем пур. Сӑмахран, Тӑвай районӗнче вӗсем 60 патнелле. Телее вӗсенчен чылайӑшӗ сывалнӑ ӗнтӗ. Ку тӑрӑхра чире сарӑлма парас мар тесе мӗнле ӗҫсем туса ирттернине пире район администрацийӗн пуҫлӑхӗ Владимир Ванерке каласа пачӗ. Пирӗн Тӑвай район территоринче ӑҫта ытларах ҫынсем пухӑнаҫҫӗ, ҫав территорисене эпир обрабатывать тӑватпӑр. Пурӗ урамсем, автобус остановкисем тата автовокзал территорисене 72 000 квадратный метр площадь обрабатывать тунӑ пӗр. Унсӑр пуҫсӑр нумай этажлӑ квартирсенче подъездсене обрабатывать тӑватпӑр кашни эрнере 2 хутчен. Пурӗ ҫак подъездсене тата квартирсене обработать туса 93 000 ытларах квадратный метр. Урамра, лавккара, автобуссенче кашни ҫын хӳтӗлев хатӗрӗпе пулмалла. Республикӑра иккӗмӗш эрне пырать ҫак ҫирӗп йӗрке. Сӑмса ҫӑвара хупламасӑр халӑх ҫине тухма юрамасть. Хуласенче те, ялсенче те. Анчах пурте пӑхӑнаҫҫӗ-и сыхлӑх йӗркине? Куславкка районӗнче пурӗ 5 мобильлӗ ушкӑн йӗркеленӗ. Кунта район администрацийӗн, шалти ӗҫсен министерствин, синкерлӗ лару-тӑру министерствин тата Роспотребнадзор ӗҫченӗсем кӗреҫҫӗ. Кашни кун ирхи 9 сехетре вӗсем тӗрӗслеве тухаҫҫӗ. 12 сехетчен предприятипе пӗрлешӳсене, 18 сехетрен пуҫласа 21 сехетчен халӑх ҫӳрекен вырӑнсене тӗрӗслеҫҫӗ. Вӗсем кунсерен 25 ӗҫ ушкӑнне ҫитсе килеҫҫӗ. Ҫакнашкал ҫирӗп йӗркен пархатарӗ пурах. Куславккара сыхлӑх хатӗрӗсӗр урама тухакан ҫукпа пӗрех. Ҫӗрпӳсен вара яваплӑха ӳстермеллех. Хулара 67 лавкка, 14 илем салонӗ вырнаҫнӑ. Тавар илме килекенсене лавккара пӗр хут усӑ курмалли хӳтӗлев хатӗрӗсемпе тата алла дезинфекци тумалли шӗвекпе тивӗҫтереҫҫӗ. Хӑш-пӗр предприятисенче ҫынсем вӑхӑтпа ӗҫе кӗреҫҫӗ, вӑхӑтпа тухаҫҫӗ. Кунта ӳт температурине виҫеҫҫӗ, алӑсене дезинфекцилеҫҫӗ. Мӗнле маскӑсем тӑхӑнсаҫҫӗ, мӗнле дистанци тытса тӑраҫҫӗ пӗр-пӗринчен тата хӑйсене сыхланса температура виҫнине пӑхатпӑр, журналсем уборка тунине пӑхатпӑр. Пӗрлешӳсемпе суту-илӳ вырӑнӗсенче йӗрке тунӑ пулсан урамсенче ирӗклӗ ҫӳрекенсем маска таврашне кӑмӑлламаҫҫӗ пулас. Паянхи куна Ҫӗрпӳре 24 протокол тата 100 ытла акт ҫырнӑ. Малтанах йӗрке пӑсакансене асӑрхаттараҫҫӗ. Енчен те иккӗмӗш хут айӑпа кӗрсен вӗсене явап тыттараҫҫӗ. Шупашкар районӗнче 100 ытла ҫын чирленӗ кӑшӑллӑ вируспа. Унти лару-тӑрӑва та пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ вырӑна ҫитсе тӗпчерӗ. Ырӑ кун пултӑр. Эпир ӗнтӗ ҫак питӗ йывӑр вӑхӑтра масочный режима питӗ пӑхӑнатпӑр, конечно. Дезинфекцировать тумалли шӗвексем пирӗн пур, спиртсем те пур. Объявление ҫырса хунӑ ӗнтӗ эпир ӑна. Кам питӗ маска илесшӗн мар, эпир ҫакӑн пек мӗнсем тунӑ, разовый салфеткӑсем илсе ҫакӑн пек хамӑр касса тунӑ пирӗн мӗнсем пур. Ӑна эпир бесплатно паратпӑр. Галина Колотушкина тавар илекенсен хисепӗ ӳснине калать. Лавккана чылайӑшӗ хӳтӗлев хатӗрӗпе ҫӳрет-мӗн. Шупашкар районӗнче йӗркене пӑхӑннине тӗрӗслеме 5 мобильлӗ ушкӑн йӗркеленӗ. Кунта район администрацийӗ, шалти ӗҫсен министерствин ӗҫченӗсем, ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхӗсем кӗреҫҫӗ. Кашни кун ирхи 9 сехетре вӗсем тӗрӗслеве тухаҫҫӗ. 12 сехетчен лавккасемпе илем салонӗсене, пӗрлешӳсене, 17 сехетрен пуҫласа 21 сехетчен халӑх йышлӑ ҫӳрекен вырӑнсене тӗрӗслеҫҫӗ. Кунсерен 20 предприяти таран ҫитеҫҫӗ тӗрӗслекенсем. Паянхи куна эпир 21 акт ҫырнӑ. 5 актне лавккасем ҫине ҫырнӑ. 16 актне вара халӑх ҫине ҫырнӑ. Мӗншӗн тесен вӗсем ҫак масочный режимне пӑхӑнманнишӗн. Шупашкар районӗнче 172 ял, 17 ял тӑрӑхӗ. Унта 60 000 ытла ҫын пурӑнать. Пуҫлӑхсем хӑйсен тӑрӑхӗнчи ялсене тимлесех тӑраҫҫӗ. Телее, Шемшер, Ишек, Янӑш ял тӑрӑхӗсенче паянхи куна кӑшӑллӑ вируспа чирлекенсем ҫук. Ҫапах та ку хӳтӗлев хатӗрсене хывмаллине пӗлтермест. Эсир ҫак хӳтӗлев хатӗрсене тӑхӑнса ҫӳретӗр-и? Тӑхӑнса тӑратӑр-и йӗркене? Аха, тӑхӑнатпӑр, пӑхӑнатпӑр, алӑсене тӑхӑнатпӑр. Дистанци соблюдать тӑватпӑр халӑхпала. Как-нибудь чирлесе каяс мар тетпӗр. Килте те ҫавӑн пекех, йышпа та, ҫын ҫинче те ҫавӑн пекех тӑрӑшатпӑр. Каланине итлетпӗр. Совсем никам ҫукчине пӗртак маски уҫатпӑр ӗнтӗ, унта никамран та заразиться тумалла мар. Ҫын киле пуҫласан хупатпӑр. Автобуссене хӳтӗлев хатӗрӗсемсӗр кӗме юрамасть. Ҫак йӗркене пурин те пӑхӑнса тӑмалла. Автобусра ҫынсем пӗр ларкӑч урлӑ лараҫҫӗ. Ҫакӑ вӑл ҫынсем пӗр-пӗринчен аяккарах ларни чир ересрен сыхлать вӗсене. Спиртпа обрабатыватпӑр ӗнтӗ, перчаткӑсем, пургопа перчатки. Пассажирсем пурте тӑхӑнаҫ маскӑсем. Никам та вӑрҫмасть, каласан сразу тӑхӑнаҫ пурте. Хӳтӗлев хатӗрӗсем пирӗн пурнӑҫра анлӑ сарӑлчӗҫ. Сыхлӑх йӗркине ҫирӗп пӑхӑнсан ҫеҫ чире ҫывӑх вӑхӑтра парӑнтарма пултарӑпӑр. Профессиллӗ тупӑша утӑ уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен налук хывма пуҫлӗҫ. Вӑл хӑйсем тӗллӗн ӗҫлекенсене те пырса тивет. Ҫынсене сахал налук тӳлесе саккунлӑ майпа ӗҫлеме май парать. Ҫак тата ытти ыйтӑва республика правительствин черетсӗр ларӑвӗнче хускатрӗҫ. Унтан Алина Сусметова хыпарлать. Чӑваш Енре те ятарлӑ налук режимӗ ҫинчен калакан саккуна пӑхӑнса ӗҫлеме пуҫлӗҫ. Хальлӗхе вӑл Раҫҫейри сӑнав мелӗпе иртет. Пӗлтӗр Мускав, Тутарстан тата Мускавпа Калуга облаҫӗсем ӗҫлеме пуҫланӑ. Кӑҫал ҫулталӑк пуҫламӑшӗнче тата 19 субъект хутшӑннӑ. Утӑ уйӑхӗнчен ыттисем те. Хӑйсем тӗллӗн ӗҫлекенсем малашне саккунпа килӗшӳллӗн уҫҫӑнах 2028 ҫулччен сӑнав мелӗ пӗтиччен вӑй хума пултараҫҫӗ. Паян Чӑваш Ен ку енӗпе ӗҫленӗ регионсен ӗҫ-хӗлӗпе паллашать. Вӗсен хыснана налук пухӑнасси пысӑкланнӑ иккен. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев саккуна йышӑннӑ тапхӑрта депутатсене те ҫакна анлӑн сӳтсе явма чӗнсе каларӗ. Ятарлӑ налук режимӗ пурнӑҫа кӗрсен хӑйсем тӗллӗн тӑрӑшакан усламҫӑсем патшалӑх саккасӗсене пурнӑҫлама, тӗрлӗ программӑпа ӗҫсем ирттерме пултарни пирки каларӗ Олег Алексеевич. Агропромышленность комплексӗнчи предприятисем ҫӗнӗ объектсем ҫӗкленӗ чухне тӑкакӑн пысӑк пайне тавӑрма пултарӗҫ. Ҫакӑн пирки те калаҫрӗҫ ларура. Ӗне фермисем ҫӗклекенсене республика хыснинчен хушма укҫа уйӑрӗҫ. Паян ку енӗпе федераци хыснинчен тӑкака 25% таран саплаштараҫҫӗ. Малалла Чӑваш Ен хыснинчен ун ҫумне тата 15% хушӗҫ. Ҫапла майпа вара 40% таран тӑкаксене каялла тавӑрма пултараҫҫӗ. Кунта тата тепӗр самант пур. Раҫҫей шайӗнче килекен укҫана 400 пуҫ е ытларах выльӑх тытма май паракан комплекссем ҫӗклекенсем ҫеҫ илееҫҫӗ пулсан, республикӑрине вара 200 е ытларах пуҫ тытакан сӗт ферми тӑвакансене те параҫҫӗ. Ҫакна йышӑнсан Чӑваш Енре мӑйракаллӑ шултра выльӑх тытакансен йышӗ самай ӳсмелле. Кӑҫал республикӑри хуҫалӑхсенче ҫураки ир пуҫӗнчех пулин те час-часах ҫумӑр тата юр ҫуни ӗҫ хӑвӑртлӑхне чакарчӗ. Ҫурхисене 193 000 гектар ҫинче акмалла пулнӑ пулсан хальлӗхе палӑртнин 88% ҫеҫ вӗҫленӗ. Елчӗксем ака пӑтти ҫинӗ те тата 9 районта ака вӗҫленсе пырать. Патӑрьел, Вӑрнар, Комсомольски, Канаш, Пӑрачкав, Вӑрмар, Елчӗк районӗсенче ҫурхисен лаптӑкӗ 10 000 гектартан иртет. Ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, Шупашкар районӗнче ҫураки ӗҫӗ уксахлать, плана 70% тултарайман. Ҫӗрулмие те вӑхӑтлӑ лартса хӑвармалла. Ку ӗҫе 18 районта пуҫӑннӑ. Хальлӗхе 2000 гектар ытла ӗҫе кӗртнӗ. Ҫакӑ ытларах Патӑрьелсен, Куславккасен, Каҫалсен, Елчӗксен тӳпи. Хӑмла ҫитӗнтерекенсен те канса ларма вӑхӑт ҫук. Паян симӗс ылтӑнӑн тымарӗсене касаҫҫӗ. Кунпа хальлӗхе вӑрнарсем, вӑрмарсем, ҫӗрпӳсем, етӗрнесем тимлеҫҫӗ. Ӗҫе 90 гектара яхӑн лаптӑкра пурнӑҫланӑ та. Ку районсенче хӑмла ҫакма тытӑннӑ, хальлӗхе 67 гектара ӗҫе кӗртнӗ. Чӑваш Енре инвестици проекчӗсемпе хута янӑ ял хуҫалӑх предприятийӗсем аван ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсенчен пӗри Шупашкар районӗнче вырнаҫнӑ Чебо Милк пӗрлешӳ. Фермӑра хальхи технологисемпе усӑ кураҫҫӗ. Вӗсен ӗҫӗ-хӗлӗпе Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев паллашрӗ. 3-4 ҫул каялла Тутаркасси ҫывӑхӗнче вырнаҫнӑ Чеба Милк пӗрлешӳ пирки пӗлмен те. Кӗске вӑхӑтра унӑн ячӗ кӗр-кӗрлеме пуҫларӗ. Халӗ ку пӗрлешӳ выльӑх-чӗрлӗх йышне ӳстерсе пыракан предприятисенчен пӗри. Пирӗн хуҫалӑхра 4100 ытла пуҫ. Вӗсенчен сӑвӑнаканнисем 1061. Пирӗн хуҫалӑх сарӑлса та сарӑлса пырать. Выльӑх-чӗрлӗхсене ӳстерме эпир ӗне-тӗрсене ытти хуҫалӑхран туянатпӑр. Сӗт туса илессипе хуҫалӑх Шупашкар районӗнче пӗрремӗш, республикӑра иккӗмӗш вырӑнта пырать. Кӑрлач ака уйӑхӗсенче ҫеҫ 2378 тонна сӗт суса илнӗ. Ҫакӑ малтанхи ҫулти кӑтартуран 85% ытларах. Хуҫалӑхра инвестици проекчӗсемпе ӗҫлеҫҫӗ. 2018-мӗш ҫултан пуҫласа 2 ҫул умлӑ-хыҫлӑ 600-шер ӗне тытмалли вите хӑпартнӑ. Комбикорм завочӗ строить тунӑ, хута янӑ, халь паянхи куна ӗҫлеме пуҫланӑ. Паянхи куна 6 тӗрлӗ комбикорм хатӗрлетпӗр. Выльӑхсене эмбриологи технологипе пӗтӗлентерсе хамӑрӑн генетикӑна пахалантаратпӑр, лайӑхлантаратпӑр. Паянхи куна эпир хуҫалӑхпа сӑватпӑр 27 литр та 200 грамм ӗне, ҫиекен ӗне пуҫне, на фуражный голу тесессӗн. Сӑвӑнакан ӗне пуҫне сӑвапӑр 29 литр та 700 грамм. Кӑҫал кунта инвестици проекчӗпех тата тепӗр вите тума палӑртаҫҫӗ. 72 вырӑнлӑх карусель, сӗт сумалли блок та пулӗ. Сӑмах май, Тутаркассисеннипе пӗрле ял хуҫалӑх тытӑмӗнче кӑҫал 132 инвестици проекчӗ пурнӑҫланмалла. Республикӑра кашни ҫул 6 миллиард тенкӗлӗх ҫӗнӗ инвестпроектсем пурнӑҫа кӗрсе пыраҫ. Вӗсем пирки калас пулсан, растениеводствора ӗнтӗ миллиард ҫурӑлӑх, примерно ҫулталӑкне 2 миллиард ытларах животноводствора ҫакӑн пек ҫӗнӗ комплекссем тӑватпӑр. Ҫулталӑкне 5000 ӗне выльӑх тӑмалӑх фермӑсем строить туса пыратпӑр эпир. Унсӑр пуҫне ӗнтӗ тирпейлекен промышленноҫра тоже миллиард ытла тенкӗлӗх ҫӗнӗ проектсем ӗҫе кӗрсе пыраҫ. Ҫӗнӗ йышши фермӑсем 20-30 ҫул каяллахисенчен пӗтӗмӗшле уйрӑлса тӑраҫҫӗ. Ку проектсен хӑйне евӗрлӗхӗ хальхи технологисемпе усӑ курса ӗҫлени, энергие перекетлессине пысӑк тимлӗх уйӑрни. Ҫакӑ пысӑк пӗлтерӗшлӗ пулнине палӑртрӗ Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев. Пӗрлешӳ ӗҫӗ-хӗлӗнчен тӗлӗннине те пытармарӗ вӑл. Тата ытларах тӗлӗнтерекенни, паллах, кунти лаборатори, репродукци енӗпе ӗҫлекен лаборатори. Мӗншӗн тесен ҫак лабораторинче паян тӗнчери питӗ ҫӳлти шайри технологисене усӑ курса вот темиҫе пӑру туса илнӗ те ӗнтӗ. Малалла ҫак майсем татах та нумай, ҫавӑнпа та эпир ҫывӑх вӑхӑтра ҫак предприятипе пӗрле шухӑшласа тата пысӑкрах центр туса ӗнтӗ ҫак ҫак пултарулӑхсене ҫак предприятинче кӑна мар, ытти Чӑваш Республики предприятисенче те усӑ курса, ну, тӗп тӗллев, паллах, ытти регионсене те ҫак сӗнӳсемпе тухас кӑмӑл пур. Эрне кӑларӑм валли Алина Сусметова, Ольга Алексеева, Павел Иритков. Ҫак эрнере Олег Николаев ӗҫлӗ ҫулҫӳревпе Пӑрачкав тата Улатӑр районсене те ҫитсе килчӗ. Сӑр юханшывӗ урлӑ иртекен кӗпер хӑпартас ӗҫ-хӗле вырӑнта тишкерчӗ. Ҫӗнелнӗ ача-пӑча поликлиникипе паллашрӗ, тухтӑрсемпе, сипленме килекенсемпе хутшӑнчӗ. Тӗплӗнрех Маргарита Мельникова каласа кӑтартать. Хӑрушсӑр тата паха ҫулсем наци проекчӗпе килӗшӳллӗн Сӑр юханшывӗ урлӑ хывнӑ кӗпер те ҫӗнелет. Ӑна 1970-мӗш ҫулсенчех хута янӑ. 455 метрлӑ кӗпере юсама 183 миллион тенкӗ уйӑрнӑ. Паянхи куна ӗҫсем графикпа килӗшӳллӗн пурнӑҫланаҫҫӗ, ҫитменлӗхсем ҫук. Чӑрмавсем пулмасан объекта кӑҫал кӗркунне вӗҫлеме палӑртаҫҫӗ. Тӗп ӗҫсемсӗр пуҫне тротуар сийӗсем те ҫӗнелӗҫ. Олег Николаев палӑртнӑ тӑрӑх, ҫитес вӑхӑтра регионти чылай кӗпере тимлӗх уйӑрӗҫ. Федераци программине хутшӑнма документсем хатӗрлеме пуҫланӑ та ӗнтӗ. Ҫак ӗҫсене йӗркелесе туса пыма пирӗн республикӑра тӑвакан предприятисен продукцине 80% таранччен усӑ кураҫҫӗ. Ыттине те усӑ курма хатӗр, анчах та шел пулин те паянхи кун ҫав ытти продукцине вот огражденисене пирӗн Чӑваш Республикинче тумасть. Анчах та ҫитес ҫул эпир хамӑра валли тӗллев лартнӑ, мӗншӗн тесен Раҫҫей Федерацийӗнче питӗ пысӑк программа пулать ҫакӑн пек кӗперсене ремонт тӑвасси. Ҫавӑнпа та эпир халех хамӑр енчен ӗҫсене пуҫланӑ ҫак кӗперсене тӗрӗслесе, тӗпчесе вӗсем мӗнле паян мӗнле состояние ҫине пӑхса тӑрса проектсем хатӗрлесе килес ҫула нумайрах кӗперсене ҫак программӑна кӗртсе хӑварса ӗҫсене йӗркелесшӗн. Улатӑр хулинче вара ача-пӑча поликлиники юсав хыҫҫӑн тулли вӑйпа ӗҫлет. Больница кӑҫал тӗпрен юсанӑ хыҫҫӑн кӑрлач уйӑхӗнче уҫӑлнӑ. Кунта пурӗ 8000 ытла ачана пӑхса тӑраҫҫӗ. Таса та ҫутӑ, ӑшӑ пӳлӗмсенче сиплеме, ӗҫе тивӗҫлӗ пурнӑҫлама пӗтӗм майсем пур. Ҫӗнӗ технологи, кирлӗ оборудовани ӗҫ тухӑҫлӑхне витӗм кӳреҫҫӗ. Ҫакӑ сипленме килекенсемшӗн те, кунта вӑй хуракансемшӗн те пӗлтерӗшлӗ. «Земство тухтӑрӗ» программӑпа усӑ курнӑ специалистсем те кунта вӑй хураҫҫӗ. Малашне патшалӑх тата та ытларах пулӑшу майсене пӑхса хӑварӗ. Ял ӳссен, ҫамрӑксем вырӑнта тӗпленсен, тӑван тӑрӑхсем те илемленсе пырӗҫ, палӑртрӗ Олег Николаев. Олег Николаев Улатӑр хулинче ӗҫлӗ ҫулҫӳревпе пулнӑ май ҫавӑн пекех вырӑнти комбикорм туса кӑларакан завод ӗҫӗ-хӗлӗпе те паллашрӗ. Кайӑк-кӗшӗк валли хатӗрлекен апат пахалӑхне вырӑнта тишкерчӗ, производство калӑпӑшне ӳстерес ыйтӑва пӑхса тухрӗ. Улатӑрти комбикорм завочӗ ҫулталӑкне 80 000 тонна кайӑк-кӗшӗк апачӗ хатӗрлесе кӑларать. Кунта ӗҫлекенсем паха та тутлӑхлӑ ҫимӗҫе туянакан патне ӑсатиччен ҫирӗп тӗрӗслеҫҫӗ. Усӑ куракан оборудовани вара ӗҫе самай ҫӑмӑллатать, ӗҫ пахалӑхне те витӗм кӳрет. Ҫитес вӑхӑтра завод хӑвачӗ тата та ӳсмелле. Ҫак комбикорм заводӗнче эпир паян куртӑмӑр ӗнтӗ питӗ пысӑк модернизаци ӗҫӗсем пуҫарса янӑ. Ҫак модернизаци ӗҫӗсене пурнӑҫа кӗртнӗ хыҫҫӑн ҫак заводра енчен те паян чӑх-чӗп валли кӑна продукци тӑвас пулсан, ҫак ӗҫсене пӗтернӗ хыҫҫӑн шултра мӑйракаллӑ выльӑх валли те, сыснасем валли те комбикормсем тума пуҫлӗҫ. Паллах, ку пӗр енчен предприяти валли те лайӑх, мӗншӗн тесен кунта ҫӗнӗ ӗҫ вырӑнӗсем пулӗҫ. Пӗтӗмӗшле ӗнтӗ ҫак Улатӑр районӗ валли те питӗ килӗшӳллӗ япала тесе шутлатӑп эпӗ хам енчен. Тепӗр енчен, паллах, пирӗн Чӑваш Республики предприятийӗсем те паянхи кун питӗ пысӑк пахалӑхлӑ корм туянма пултарӗҫ. Инвестици проектне пурнӑҫлама, ҫӗнӗ хатӗрсем туянма предприяти 200 миллион тенкӗ ытла тӑкакланӑ. Заводӑн малашнехи тӗллевӗсем производство калӑпӑшне икӗ хут ӳстересси. Ҫывӑх вӑхӑтра пӗр йышши комбикорм ҫеҫ мар, ытти выльӑх-чӗрлӗх валли те техӗмлӗ те усӑллӑ ҫимӗҫ кӑларма пуҫласси. Эрне кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Александр Соловьев, Павел Ритков. Ҫӗртме уйӑхӗнче Шупашкартан тӗрлӗ хулана самолетсем вӗҫме пуҫлӗҫ. Победа пӗрлешӳ хӑйӗн ӗҫне ҫӗнӗрен пуҫарма палӑртать. Тапхӑрӑн-тапхӑрӑн тӗрлӗ хулана самолетсем вӗҫме тытӑнмалла. Ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа 10-мӗшӗччен кун сиктерсе, каярах кунсерен Мускава тата унтан пӗрер рейс пулӗ. Билет мӗнле сутӑннине кура расписани тӑваҫҫӗ. Уйӑх варринчен Питӗр хулине те вӗҫме пуҫлӗҫ. Вӗҫӗнче вара Симферопольпе Крыма рейс хушӑнӗ. Вӗҫевсем пуҫланнипе аэропортӑн 200 ытла ӗҫченӗ ӗҫе кӳлӗннӗ. Сӑмах май, вӗсем халӗ вӑхӑтсӑр отпускра. Апла пулин те ӗҫ укҫин иккӗ-виҫҫӗмӗш пайне илсе тӑраҫҫӗ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗн тивӗҫӗсене вӑхӑтлӑх пурнӑҫлакан Олег Николаев вӗҫевсем пуҫлансассӑн хӑрушсӑрлӑхпа сыхлӑх ыйтӑвне мала кӑлармаллине Роспотребнадзор ӗҫченӗсемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлемеллине уйрӑммӑн палӑртрӗ. Ҫу уйӑхӗн пуҫламӑшӗнче республикӑра ҫуртсене хутса ӑшӑтмалли тапхӑр вӗҫленчӗ. Апла пулин те ҫакӑ ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх ӗҫченӗсен алӑ усса лармаллине пӗлтермест. Хӗлле урапа, ҫулла ҫуна хатӗрлетекен каларӑша вӗсем аван чухлаҫҫӗ. Кӗрхи сивӗ кунсем ҫитиччен юсав ӗҫӗсем ирттермелле. Ҫавӑнпа паянах хутса ӑшӑтмалли тытӑма ҫӗнетме пуҫланӑ. Кӑҫал Чӑваш Енре юрӑхсӑра тухнӑ 34 хурана тӗпрен юсамалла. Ӑшӑ пӑрӑхӗсене 23 ҫухрӑм майлӑ улӑштармалла. Вӗри шывпа тивӗҫтерекен пӑрӑхсем те кивелсе пыраҫҫӗ, ҫӗннисене 24 ҫухрӑм хывмалла. Ҫывӑх вӑхӑтра ӑшӑ паракан пӑрӑхсене шалтан ҫуса тасатма пуҫлаҫҫӗ. Ҫакна 4000 яхӑн нумай хваттерлӗ ҫуртсенче туса ирттермелле. Ҫулла ҫивитти ыйтӑвне те мала кӑларӗҫ. 68 пин тӑваткал метр лаптӑкра ӑна улӑштармалла. Авӑн уйӑхӗн 15-мӗшӗччен пур ӗҫе те вӗҫлемелле. Ҫак тӗллевпе тӑрӑшаҫҫӗ паян ҫурт-йӗрпе коммуналлӑ хуҫалӑх ӗҫченӗсем. Эрнекун ӑшӑпа тивӗҫтерекен тытӑма ҫӗнетесси пирки патшалӑх шайӗнче пысӑк утӑм турӗҫ. Чӑваш Республикин Министрсен Кабинечӗ тата Т плюс акционерлӑ пӗрлешӳпе Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкарти ӑшӑпа тивӗҫтерекен хатӗрсене ҫӗнетесси ҫинчен калакан килӗшӳ алӑ пусса ҫирӗплетрӗҫ. Т плюс ӑшӑ генерацийӗн компанийӗ Раҫҫейри 16 региона пӗтӗҫтерет, вӑл шутра Чӑваш Ен те. Шупашкарпа Ҫӗнӗ Шупашкарӑн ӑшӑ сечӗсен 70 проценчӗ кивелнӗ. Котельнӑсенчен чылайӑшне 30 ҫул каяллах тунӑ, ҫавӑнпа та хутса ӑшӑтмалли тапхӑрта кӑлтӑксемсӗр пулмасть. Ҫитменлӗхе пӗтерес тесен модернизаци ирттермелле. Т плюс компани юсав валли 15 миллиард тенкӗ таран уйӑрма хатӗр. Ҫакӑ потребительсене энерги парса тӑрассин пахалӑхне тивӗҫтермелли ӗҫсене туллин пурнӑҫлама май памалла. Раҫҫейӗн тӗп саккунӗнче ҫӗршыва хӳтӗлесси кашни арҫыннӑн тивӗҫӗ пулнине те палӑртнӑ. Ҫулсеренех ака уйӑхӗнчен пуҫласа ҫамрӑксем салтак юрри юрлаҫҫӗ. Коронавирус чирӗ алхасать пулин те ҫурхи призыв хӑйӗн йӗркипех иртӗ. Хӗсмете кайма юрӑхлӑ ҫамрӑксем салтак тумӗ тӑхӑнӗҫ. Салтак пӑттинче пурнӑҫ тути теҫҫӗ. Салтак тумӗ вара яша та, пиҫӗхнӗ арҫынна та илем кӳрет. Тӑван ҫӗршывӑн чӑн хӳтӗлевҫисен шукӑль кӑна мар, патвар та хӑюллӑ, ҫирӗп сывлӑхлӑ пулмалла. Ҫара ӑсатассипе республикӑра лайӑх ӗҫленине кӗрхи кӑтартупа та хаклама пулать. Чӑваш Ен тӗп ҫар округӗнче ку енӗпе чи лайӑххи. Ҫар комиссариачӗн ӗҫченӗсем ҫурхи тапхӑрта пӑтӑрмахсемсӗр иртессе шанаҫҫӗ. Ҫут тӗнчери лару-тӑрӑва шута илсе призыв йӗрки кӑҫал тата та ҫирӗпрех. Хӳтӗлев хатӗрӗсемсӗр хальхи вӑхӑтра ниепле те май ҫук. Салтака каяс каччӑсене коронавирус пуррипе ҫуккине тӗрӗслеҫҫӗ. Ҫар чаҫӗнче вара вӗсем малтанхи икӗ эрнере карантинра пулӗҫ. Кайран тепӗр хут анализ панӑ хыҫҫӑн ҫеҫ салтак тупи тӑвӗҫ. Ҫу уйӑхӗн 12-мӗшӗнчен пуҫласа 100 ытла ҫамрӑк комисси витӗр тухнӑ. Ҫитес вӑхӑтра 1300 яш салтак атти тӑхӑнӗ. Республика ертӳлӗхӗ, тӗрлӗ шайри экспертсем, тӗрлӗ тытӑмри ӗҫченсем пӗрле Чӑваш Енӗн ҫитес пилӗкҫуллӑх аталану йӗркине хатӗрлеҫҫӗ. Паянхи пурнӑҫра цифра тытӑмӗн пуласлӑхӗ уйрӑмах пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Тӗрлӗ тытӑмра цифра меслечӗсемпе усӑ курассине мӗнлерех йӗркелеме палӑртнипе цифра аталанӑвӗн министрӗ Михаил Анисимов паллаштарчӗ. Ку ӗҫ кал-кал пулса пытӑр тесен ӑста специалистсем кирлӗ, вӗсене вара шкул саккинченех хатӗрлесе пыни пӗлтерӗшлӗ. Ҫавӑн пекех цифра компетенцийӗсен центрне тума палӑртаҫҫӗ республикӑра. Ӑста специалистсем ытти тӑрӑха ӗҫлеме тухса ан кайччӑр тесен вара укҫан хавхалантарни те пӗлтерӗшлӗ. Паян Чӑваш Енре 400 яхӑн IT-компани, вӗсенче 5600 ытла специалист тӑрӑшать. Ҫитес ҫулсенче ҫак ӑстасен шутне палӑрмаллах ӳстермелле, палӑртрӗ хӑй шухӑшне Раҫҫей Патшалӑх Думин финанс рынокӗ енӗпе ӗҫлекен комитечӗн ертӳҫи Анатолий Аксаков. Республикӑри пур яла та пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ интернетпа тивӗҫтермелле. Ҫитес ҫулта социаллӑ тытӑмри кашни ҫуртрах пулмалла вӑл. Эрне кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Андрей Спиридонов. Нумаях пулмасть Раҫҫей цифра телевидени ҫине куҫрӗ. Кивӗ телевизорпа усӑ куракансен ятарлӑ приставка туянмалла. Ҫӗнӗ технологире пурте чухласа ҫитерейменнипе ултавҫӑсем усӑ курма хӑтланаҫҫӗ. Вӗсем интернет уҫлӑхӗнче йӳнӗ хакпа цифра телевиденийӗпе тивӗҫтерекен техника туянма сӗнеҫҫӗ. Тавар сутакан суясем палӑртнӑ тӑрӑх, ятарлӑ приставкӑсем абонент тӳлевсӗрех ҫӗршер канал тытма пултараҫҫӗ имӗш. Ахаль чухне вӗсем 4000 яхӑн тӑраҫҫӗ пулсан, вӗсен сайтӗсенче ҫак хатӗре 179 тенкӗпе туянма пулать иккен. Ҫакӑ илӗртет те ӗнтӗ усӑллӑ япала туянас текенсене. Информацие тӗрлӗ сайта вырнаҫтараҫҫӗ, темиҫе тӗрлӗ приставка сӗнеҫҫӗ вӗсем. Анчах сӑнӳкерчӗкӗ вара пур ҫӗрте те пӗрешкелех. Саккас паракансем приставка вырӑнне тӑпра тултарнӑ курупкасем те йӗркеленӗ. Раҫҫей телевиденипе радиовещани ӗҫченӗсем тимлӗ пулма ыйтаҫҫӗ. Ӑшӑ кунсем ҫитсенех пӗтӗм ҫутҫанталӑкпа пӗрле сӑвӑссем те чӗрӗлеҫҫӗ. Ҫак пӗчӗк чӗрчунсем вӑрманта кӑна мар, килти пахчара та тапӑнаҫҫӗ. Вӗсенчен хӑшӗ-пӗри вара этем сывлӑхне самай хавшатма та пултарать. Чи хӑрушши сӑвӑссем энцефалит чирӗ пуҫарни. Паянхи кун тӗлне республикӑра унпа аптранисене тупса палӑртман-ха, ҫапах та хӑрушлӑх ҫук мар. Татьяна Раевская корреспондент кун пирки тухтӑрсемпе канашларӗ. Ҫурхи ҫуллахи кунсенче эпир вӑрмана кайма кӑмӑллатпӑр. Анчах чылай чухне йывӑҫ-тӗм ӳсекен ҫӗрте пӗчӗк ҫеҫ сӑвӑссем пуррине шута илместпӗр. Вӗтӗ хурт-кӑпшанкӑн сиенӗ вара самай пысӑк пулма пултарать. Сӑвӑссем ҫынсен е чӗрчун юнне ӗмсе пурӑнаҫҫӗ. Сӑвӑс ӳт-тире тӑрӑнчӗ пулсан пӑлханмасӑр юн ӗҫенрен хӑвӑртрах хӑтӑлма тӑрӑшмалла. Ӳт ҫинче енчен те сӑвӑс курсассӑн хӑраса ӳкмелле мар, сӑвӑс ҫывӑхри поликлиникӑна е травмпункта кайма тӑрӑшмалла. Ҫывӑхра поликлиника ҫук пулсассӑн харкам хӑй килте те пинцетпа ҫакна кӑларма май пур. Сехет часовой стрелкӑна хирӗҫ тетпӗр ӗнтӗ, пинцетпа ҫавӑрса кӑларма тӑрӑшмалла. Кӑларнӑ хыҫҫӑн ҫав вырӑна йодпа сӗрсе ямалла. Сӑвӑсне ҫавӑн пекех таса савӑта хурса хупласа Центр гигиены эпидемиологине пама пулать. Пӗтӗм сӑвӑссенченех хӑрама кирлӗ мар, мӗншӗн тесен вӗсем питӗ нумай тӗрлӗ сӑвӑссем пулаҫҫӗ. Вӗсенчен ик-виҫӗ тӗрлӗ сӑвӑс ҫеҫ йывӑр чире яма пултарать. Вӗсенчен пӗрин те клещевой энцефалит тепӗр. Инкеке сирекен шанчӑклӑ мел энцефалитран прививка туни. Иммунизациленӗ хыҫҫӑн кӗлеткене ҫирӗпленме ик эрне ытларах кирлӗ. Ҫапах та вӑрмана е парксемпе сад пахчисене каяс умӗн ӳт-тире лайӑх хуплама манмалла мар. Вӑрӑм ҫанӑллӑ кӗпе тетпӗр ӗнтӗ, ура тӑхӑнмалли те веҫех хуплатӑр, мӑйсемпе пуҫа та хуплама тӑрӑшмалла сӑвӑс кӗрсе ан лартӑр тесе. Ҫавӑн пекех репеллент тетпӗр ӗнтӗ, хӑратмалли тӗрлӗ средствӑсем пур, вӗсене сӗрме тӑрӑшмалла. Уҫӑ ӳте япаласем ҫине те ҫав репеллентах сирпӗтме тӑрӑшмалла. Ака уйӑхӗ пуҫланнӑранпа сӑвӑс ҫыртнипе сыватмӑшсене 130 ҫын, вӗсенчен 63-шӗ ачасем пулӑшу ыйтса пынӑ. Сӑвӑс энцефаличӗпе чирлекенсене республикӑра хальлӗхе тупса палӑртман, анчах та пӗр ҫыннӑн сӑвӑс боррелиозӗ пулнине ҫирӗплетнӗ. Пӗлтӗр ҫакнашкал 18 тӗслӗх шута илнӗ. Тӗп хулара ҫеҫ кӑҫал сӑвӑссенчен 1 миллион та 800 тӑваткал метр лаптӑка сиенсӗрлетмелле. Хальлӗхе ку ӗҫе ҫанталӑк йӗпе те сивӗ тӑнӑран тытӑнман-ха, сывлӑш ӑшӑнса ҫитсен специалистсем палӑртнине пурнӑҫа кӗртӗҫ. Иртнӗ ҫичӗ ҫулта Чӑваш Енре 206 фельдшерпе акушер пункчӗ уҫӑлнӑ. Кӑҫал вӗсен хисепӗ татах ӳсет. Халӗ шӑпах ҫӗнӗ ҫуртсене ҫӗклессипе электронлӑ аукцион ирттересси пирки пӗлтернӗ. Республикӑра тата ултӑ фельдшерпа акушер пункчӗ хӑпартма палӑртаҫҫӗ. Кашни объектӑн пуҫламӑш хакӗ 4 миллион тенкӗ ытларах. Хаклашу ҫу уйӑхӗн 27-мӗшӗнче иртмелле. Унта ҫӗнтерекенсемпе килӗшӳ тусан яваплисем ҫуртсене 90 кунра хӑпартса хумалла. Ҫак ырлӑхпа Канаш районӗнчи Асхва, Вӑрман Енӗш, Аслӑ Мами, Пӑрачкав районӗнчи Ивановка, Етӗрне районӗнчи Саваткино, Елчӗк районӗнчи Ҫӗнӗ Арланкасси ялӗнче пурӑнакан халӑх савӑнма пуҫлӗ. Кардиологи центрӗ, инфекци сыватмӑшӗ, туберкулез пульници, онкологи центрӗ. Халӑх сывлӑхне упрама чир-чӗртен сыватма тата мӗнле пульницӑсем кирлӗ? Ҫак ыйтӑва правительство ҫуртӗнче видеосӑнав мелӗпе ирттернӗ конференцире сӳтсе яврӗҫ. Ҫитес 5 ҫулта республикӑра пысӑк улшӑнусем пулмалла. Ҫӗртме уйӑхӗн 24-мӗш тӗлне тӗп шухӑшсене Чӑваш Енӗн социаллӑ тата экономика аталанӑвӗ ятарлӑ программӑра ҫырмалла. Документа хатӗрлес ӗҫре ыйтусем чылай-ха. Чи пӗрремӗшӗ вӑл экономикӑна аталантарасси. Чӑваш Ен тӑрӑх Атӑл юхса иртет. Ҫакӑнпа усӑ курмалла та. 2019 ҫултанпа республикӑра Чӑваш Ен Атӑл чӗри проект пурнӑҫа кӗрет. Унпа килӗшӳллӗн Атӑлӑн сылтӑм ҫыранне хӑтлӑх кӗртнӗ. Чӑваш Ен тӗп хулине 60 пине яхӑн турист килсе курнӑ. Палӑртмалла, Шупашкар порчӗ пӗр вӑхӑтрах ултӑ теплохода йышӑнма пултарать. Атӑл ҫинче кун пек портсем урӑх ҫук та. Аталану программинче халӑх сывлӑхне упрассине пысӑк тимлӗх уйӑрӗҫ. Республикӑра ҫӗнӗ сыватмӑшсем ҫӗклемелле. Кардиологи центрӗ, инфекци сыватмӑшӗ. Туберкулез больници, нумай профильлӗ республика больници. Сыватмӑшсене тӗп хула тулашӗнче хӑпартма палӑртаҫҫӗ. Кардиологи центрне Ҫӗнӗ хула микрорайонта вырнаҫтарӗҫ. Ку сыватмӑшсемпе иккӗленӳ ҫук пулсан, онкологи центрне ҫӗклесси нумай ыйту ҫуратрӗ. Ҫавнашкал центрсем Хусанта тата Чулхулара пур. Ҫавӑнпа тепӗр сыватмӑш туни пӗр енчен тӑкаклӑ та, тепӗр енчен пӗлтерӗшӗ те сахал. Больницӑран тухнӑ ҫынсене реабилитаци пулӑшӑвӗ пысӑк витӗм кӳмелле. Чӑваш Ен экологи тӗлӗшӗнчен питӗ лайӑх ҫӗрте вырнаҫнӑ. Республика ҫут ҫанталӑк минералӗсемпе пуян. Ҫавӑнпа реабилитаци пулӑшӑвне регионта йӗркелесе ямалла. Раҫҫейре хальлӗхе ку ӗҫе пуҫӑнманпа пӗрех иккен. Чӑваш Ен санаторийӗ, сӑмахран, реабилитаци бази те пулма пултарать. Кирлӗ программа ҫеҫ ҫырмалла. Республикӑра спортсменсем валли те, ҫар ҫыннисем валли те суранланса сывалнӑ хыҫҫӑн реабилитаци пулӑшӑвне пама майсем ҫук. Кун пирки нумай калаҫнӑ, анчах тиев вырӑнтан та хусканман. Ҫынсене сыватма ҫӗнӗ медицина оборудованийӗ кирлӗ. Вӗсене туяннӑшӑн санаторисене налуксенчен хӑтарас шухӑшлӑ. Кунта хамӑр ҫӗршывран кӑна мар, чикӗ леш енчен те килме пултарӗҫ. Ҫу уйӑхӗн 20-мӗшӗнче Раҫҫейре Атӑл кунне паллӑ тӑваҫҫӗ. Ҫак уява пуҫласа 12 ҫул каялла Чулхулара ирттернӗ. Пӗтӗм тӗнчери аслӑ юханшывсем 2008 ӑслӑлӑхпа промышленность форумӗ йӗркеленӗ ҫав ҫул. Каярахпа ӑна Раҫҫейри ытти регионта палӑртма пуҫланӑ. Атӑл кунӗ Чӑваш Енре те кашни ҫулах иртет. Ҫак кун республикӑри районсемпе хуласенче экологи мероприятийӗсем, ӑслӑлӑх семинарӗсем, куравсемпе концертсем йӗркелеҫҫӗ. Кӑҫал пандеми сарӑлнине шута илсе уява урӑхларах паллӑ турӗҫ. Атӑл Раҫҫейре ҫеҫ мар, Европӑри юханшывсенчен те чи пысӑкки. Унӑн тӑршшӗ 3500 ҫухрӑм ытла. Ҫулсерен Атӑлта 250 кубла метр шыв юхса иртет. Анчах та экологсемпе ытти яваплӑ ҫынсене ҫулсерен ҫут ҫанталӑк пуянлӑхӗ вараланни пӑшӑрхантарать. Шӑпах Атӑл ҫывӑхӗнче промышленноҫ предприятийӗсем йышлӑ вырнаҫнӑ. Ҫумӑр ҫунӑ хыҫҫӑн та таса мар шывсем тӳрремӗнех Атӑла юхса кӗреҫҫӗ. Шупашкар хулин тӗп урамӗсенче пуҫтарӑнакан ҫумӑр шывне тасатакан сооружение хута яни экологипе ҫыхӑннӑ чылай ҫивӗч ыйтӑва татса пама пулӑшӗ. Асӑннӑ объекта пӗлтӗр экологи наци проекчӗпе килӗшӳллӗн тума пуҫланӑ. Ӑна ҫӗклеме 240 миллион тенкӗ ытла уйӑрнӑ. Паян палӑртнӑ ӗҫсен 60 процентне пурнӑҫа кӗртнӗ. Кӑҫалхи чӳк уйӑхӗнче объекта хута ямалла. Республика ертӳҫи Олег Николаев Шупашкарти юханшыв портне те ҫитсе килчӗ. Асӑннӑ предприяти вак чул, хӑйӑр кӑларас, турттарас, шыв транспорчӗпе пассажирсене илсе ҫӳрес енӗпе тимлет. Ҫак ӗҫ-хӗле вӑл Атӑл, Сӑр, Ветлуга, Кама, Ока, Вятка шывӗсем ҫинче пурнӑҫлать. Ҫулсерен Шупашкарта 400 яхӑн туристсен теплохочӗ чарӑнать. Атӑл тӑрӑх ҫӳрекенсене кӑтартмалли вара республикӑра чылай. Тӗп хулара кӑна мар, ытти вырӑнсенче те. Хӑй вӑхӑтӗнче Куславккара ҫеҫ 80 яхӑн теплоход чарӑннӑ. 3 ҫул каялла вара куславккасем пристаньсӑр тӑрса юлнӑ. Халӗ унта пурӑнакансем те, туристсем те причал хӳми тӑвасса кӗтеҫҫӗ. Олег Николаев шыв туризмне аталантарас енӗпе ҫине тӑрса ӗҫлемеллине палӑртрӗ. Чӑваш Ен хӑнасене яланах тарават кӗтсе илнӗ. Паян та ҫаплах пулмалла. Атӑл тӑрӑхӗнче вырнаҫнӑ регионсем валли туризм енӗпе ӗҫлемелли пысӑк майсем парса тӑрать. Ҫак енӗпе калас пулать, паллах, эпир хамӑр енчен ҫак хамӑр майсене пурнӑҫа кӗртсе пынӑ май пирӗн питӗ тимлӗн шухӑшлас пулать, питӗ тимлӗн ӗҫлес пулать. Ҫак Атӑлӑн тасалӑхне, Атӑлӑн хитрелӗхне сыхласа хӑварас тесе. Ҫак енӗпе пире Раҫҫей Федерацийӗн Президенчӗ те, правительство та чӗнсе калать. Чӗнсе калать кӑна мар, укҫа та уйӑрса параҫ. Кӑҫалтан Атӑлӑн сулахай енчи хӑйӑрлӑхне те, Йӑлӑмри ялсемпе кану ҫурчӗсене те юханшыв трамвайӗпе кӗске вӑхӑтра ҫитме май пулӗ. Карапсене ҫӗртме уйӑхӗн 20-мӗшӗнче ҫула кӑларма палӑртаҫҫӗ. Ҫитес ҫулсенче культура аталанӑвӗнче те палӑрмалла ҫӗнӗлӗхсем пулӗҫ. Ҫӗртме уйӑхӗн 24-мӗшӗччен ятарлӑ программа хатӗрлесе ҫитермелле. Палӑртнӑ тӗллевсем тӗрлӗ енлӗ. Чи пӗлтерӗшлисемпе манӑн ӗҫтешсем паллаштараҫҫӗ. Культура – обществӑна аталанма пулӑшакан хӑватлӑ ӑс-хакӑл никӗсӗ, кӑмӑл-сипет пуянлӑхӗ, несӗлсен йӑли-йӗркипе тӗрлӗ ӑрусене ҫыхӑнтараканӗ. Унсӑрӑн республикӑн социаллӑ пурнӑҫпа экономика тӑнӑҫлӑхӗ пирки калама пултараймастпӑр. Ҫавӑнпа та ҫитес 5 ҫулта пурнӑҫламалли ӗҫсен калӑпӑшӗ пысӑк, палӑртрӗҫ культура аталанӑвӗн ӗҫ ушкӑнӗнче. Правительство пуҫлӑхӗн ҫумӗ Алла Салаева пултарулӑхпа ҫыхӑннӑ ҫӗнӗ проектсене пурнӑҫа кӗртме патшалӑх укҫа-тенкӗпе грант пулӑшӑвӗ парса хавхалантарасса каларӗ. Пысӑк ӑсталӑхлӑ специалист. Специалистсене вӗрентсе хатӗрлесси, культура ӗҫченӗсен социаллӑ хӳтлӗхне ҫирӗплетесси ҫине уйрӑмах пысӑк тимлӗх уйӑрӗҫ. Пултаруллӑ ачасене вӗрентме, тӗрлӗ конкурссемпе фестивальсене кайса ҫӳреме стипенди уйӑрса парӗҫ. Ҫак тӗллевпе усламҫӑсене те явӑҫтарма палӑртаҫҫӗ. Хальлӗхе ку пилот шайӗнчи проект пулӗ. Регионӑн ҫавӑн пекех чӑвашсен пуян еткерлӗхӗпе культура пуянлӑхӗпе пӗтӗм тӗнчене паллаштаракан бренд пулмалла. Культура учрежденийӗсемпе музейсене ҫӗнетмелле. Калӑпӑр, Шупашкарти «Родина» кинотеатр пулнӑ ҫурта тӗпрен юсаса ӳнер училищине пама сӗнеҫҫӗ. Районсенче культура вучахӗсем ҫӗнӗрен ялкӑшма пуҫласан ялти пурнӑҫ тата та илемлӗрех пуласси куҫкӗрет. Тин ҫеҫ кӑна каласа кӑтартнӑ ӗҫсем ҫывӑх ҫулсенче пулӗҫ. Халӗ вара паян тӑвакан ӗҫ-пуҫ пирки. Чӑваш автономийӗ никӗсленнӗренпе пӗр ӗмӗр ҫитет. Ҫавра ҫула халалланӑ уявра пысӑк йышпа пухӑнасси иккӗленӳллӗ паллах. Ӗҫ-пуҫа паянхи лару-тӑрӑва шута илсе йӗркелеме тивӗ. Ҫавах та халӑх мӑнаҫлӑхне, вӑй-халне, ҫирӗплӗхне кӑтартса паракан проектсем чылай пулӗҫ. Чӑваш наци музейӗ тӑван ҫӗрӗн мухтавлӑ ҫыннисемпе ҫӗнӗ мелпе паллаштарать. 100 ҫул, 100 ҫын. Шупашкар урамӗсем ҫывӑх вӑхӑтра паллӑ ҫынсене сӑнлакан илемлӗ картинӑсемпе пуянланӗҫ. Владислав Кондратьев ӳнерҫӗ Чӑваш наци музейӗпе пӗрле ҫак кӑсӑклӑ проекта пурнӑҫа кӗртес тесе тӗплӗн ӗҫлет. Тӗп хуламӑрӑн урамӗсемпе киленнӗ май кашни иртен-каян республика аталанӑвне пысӑк тӳпе хывнӑ ҫынсемпе те паллашма пултарӗ. Ҫак картинӑсенчен эпир репродукцисем тӑватпӑр та. Ку вӗсем пӗтӗмпе пирӗн паллӑ ҫынсемпе ҫыхӑннӑ картинӑсем. Ҫавсене вара урамта, урамра вырнаҫнӑ ҫуртсем ҫине е картасем ҫине вырнаҫтаратпӑр. Кунта сӑрпа тунӑ картинӑсем те пулаҫҫӗ, графика та пулма пултарать. Ҫак паллӑ ҫынсен фотографийӗсем, вӗсем республика валли мӗнле ырӑ ӗҫсем, мӗнле паллӑ ӗҫсем туни ҫинчен каласа паракан информаци те пулать. Ку проект вӑл урамсене тухнӑ проект кӑна мар, эпир ку куравӑн электронлӑ электронлӑ мелпе те туса интернет уҫлӑхне уҫӑмӗнче кӑтартасшӑн. Тата тӗрлӗ районсенче, тен, пирӗн республика тулашне те ҫак куҫса ҫӳрекен вариантне ярасшӑн. Картинӑсене кирлӗ формата куҫараҫҫӗ, ун хыҫҫӑн ятарлӑ техникӑпа пичетлеҫҫӗ. Ӑсчахсем, ертӳҫӗсем, ҫыравҫӑсемпе артистсем, спортсменсемпе вӗрентекенсем хӑйне евӗрлӗ куравра вӗсемпе ҫывӑхрах паллашма тата сумлӑ ӗҫӗсем пирки пӗлме пулать. Проектпа ӗҫлекенсем палӑртнӑ тӑрӑх, ҫак ырӑ пуҫару хула урамӗсене илемлетнипе пӗрлех Чӑваш Енӗн мухтавлӑ ывӑл-хӗрӗн ячӗсене халӑх асӗнче упрама та пулӑшӗ. Ку эрнере музей кунӗ пулчӗ. Куракансемсӗр иртрӗ вӑл, анчах музей ҫурчӗсенче ҫеҫ. Экспозицисемпе вара ытти чухнехинчен те йышлӑрах халӑх паллашма пултарчӗ. Хӑшӗ-пӗринпе Надежда Яковлева паллаштарать. Эсир музейра юлашки хут хӑҫан пулнӑ? Ахӑртнех чылайӑшӗ аса та илеймӗ. Халӗ килте лармалли тапхӑрта ҫакна тума питӗ ансат. Компьютер ҫеҫ ҫутмалла. Музей ӗҫченӗсем питӗ хӑвӑрт ҫӗнӗлле ӗҫлеме хӑнӑхрӗҫ, экспонатсене интернета кӑларчӗҫ. На солнечной поляночке дугою выгнул брат парнишка на стояночке играет про любовь. Ҫак паллӑ юрӑ Шупашкарта ҫуралма пултарнӑ. Алексей Фатьянов шӑпах ӑна ҫырнӑ вӑхӑтра пирӗн тӗп хулари госпитальте сипленнӗ. А ку вара Испанири Марисель музейӗн интерьерӗ. Кунта 300 ытла экспонат, вӑл шутра картинӑсемпе сӗтел-пукан, керамикӑпа фарфор. Паян пиртен кашниех тӗнчери мӗнпур музее ҫитсе курма пултарать. Кун пек экскурсисен лайӑх енӗсем те пур. Музейра экспонатсем патне ҫывӑха пыма юрамасть пулсассӑн кунта аяккарах кайма та, ҫывӑхрах пыма та пулать. Унсӑр пуҫне экспоната кирек хӑш енчен пӑхма юрать. Шавлӑ ушкӑнсем чӑрмантармаҫҫӗ, гид сӑмахӗсем лайӑх илтӗнеҫҫӗ. Кирлӗ пулсассӑн ӑна чарма та пулать. Килте лармалли тапхӑр вӗҫленсен пирӗн пурнӑҫ улшӑнӗ теҫҫӗ. Калӑпӑр, хӑш-пӗр специалистсем пуҫӗпех интернет урлӑ ӗҫлеме пуҫлӗҫ. Ахӑртнех ҫак улшӑнусем культура ҫурчӗсен ӗҫне те пырса тивӗҫ. Анчах курма килекенсен йышне чакармӗ ку. Пач тепӗр майлӑ. Виртуаллӑ курав хыҫҫӑн экспонатсене тӳрремӗн курас текенсем йышланасса кӗтеҫҫӗ. Ҫак вӑхӑта куракансем ҫеҫ мар, музей ӗҫченӗсем те кӗтеҫҫӗ. Унччен халӑхӑн хӑш-пӗр хӑтланӑвӗ вӗсене вӗчӗрхентернӗ пулсан, халӗ вӗсем куншӑн тунсӑхлаҫҫӗ. Куракансемпе тӗл пуласса чӑтӑмсӑррӑн кӗтеҫҫӗ вӗсем. Ҫак вӑхӑт вара ҫитетех. Чӑваш кӑна мар, Европа кӑна та мар, тӗнче шайӗнчи пултарулӑхпа ӳнере сцена ҫине кӑларса халӑха техӗмлӗ чун ҫимӗҫӗпе сӑйлакан театр ҫуралнӑ кунне палӑртать. Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗ утмӑлти ҫавра ҫулне уявлать. Эрнекуна килчӗ паллӑ та тахҫанах кӗтнӗ самант. Анчах та лару-тӑрӑва шута илсе пысӑк йышпа пӗр ҫӗре пуҫтарӑнма, савӑнма май килмерӗ. Театрӑн кун-ҫулне вара сирӗнпе пӗрле кӗскен те пулин тишкерер-ха. Атӑл хумӗсен кӗвви-ҫеммине утмӑлмӗш ҫул тимлесе ларакан Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет керменӗнче паянхи куна виҫҫӗре яхӑн ҫын вӑй хурать. Раҫҫейри чи пысӑк театрсен шутне кӗрекен пултарулӑх лаҫҫинче Максим Михайлов ентешӗмӗр ячӗпе тӗнче шайӗнчи фестиваль ирттереҫҫӗ. Балет ташлакансем вара кашни ҫул Германи, Австри, Польша, ытти ҫӗршыва тухса ӑсталӑхӗпе тӗлӗнтереҫҫӗ. Надежда Павлова балерина ентешӗмӗр ятне ҫӗре ӳкерме юраманнине кунта кашни артист ӑнланать. Пӗтӗм кӑмӑл, пӗтӗм шухӑш ҫак театрта ҫеҫ. Парӑнмастпӑр, ӗҫлетпӗр малалла, пӗр чарӑнмасӑр пурте хавхалантарса халь иртсе каять ак ҫак кӗркунне тухатпӑр та ҫӗн вӑйсемпе малалла, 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 только малалла. Вӑн халь те артистсене калап та, халь пӑртак канӑр, вӑйсене пухӑр те, вӑйсене пухӑр, ничего, ничего, час скоро пуҫланать, сывлама та вӑхӑт пулмасть халь сирӗн малалла теп. Малтан мала кайма тӗллев лартакансенчен пӗрремӗшӗ ӑна никӗслекенӗ Борис Марков Раҫҫей халӑх артисчӗ пулнӑ. Теветкеллӗскер пысӑках мар йышпа Федор Васильевӑн «Шывармань», Григорий Хирбюн «Нарспи» оперӑсене халӑх патне илсе ҫитерме мехел тупнӑ. Тепӗр ҫичӗ ҫултан чӑваш кураканне Жизель балетпа килентернӗ. Паян вара чӑваш ӳнерне тӗнче классики шайне ҫӗклекенсем халӑх еткерне юлмалли Сарпикепе Аттилӑпа кӑна та ҫырлахасшӑн мар. Чӑваш халӑхне ҫывӑх, ҫав вӑхӑтрах ытти куракана кӑсӑклантарма тивӗҫ Хуркайӑк ҫулӗпе балет, Чапай опера чӗрӗлсе тӑмалла. Пӗлтерӗшлӗ туйӑм ҫак культура ҫӳлти шайри туйӑм тесе каласан юрать. Опера, оперӑпа балет театрӗ вӑл чӑнах ҫавна кӑтартакан пирӗн коллектив вӑл. Ҫавӑнпа та эпир пирӗн тӗллевсем питӗ нумай ӗҫлетпӗр ҫӗнӗ плансемпе, ҫӗнӗ тӗллевсемпе. Паянхи кун манӑн хамӑр коллектива, ҫак оперӑпа балет театр коллективне чун-чӗререн саламлас килет. Музыкӑпа драма театрӗнчен хунавланнӑ оперӑпа балет керменӗ 60 ҫулта пулин те ватӑлма мар, ҫамрӑклансах пырать. Ташӑ пӳлӗмӗсенчи юсав ӗҫӗсем хыҫҫӑн ҫакнах кӗрекен ҫи-пуҫ ҫӗлекен, декорацисем ӳкерекен цехсенче те ӗҫ вӗрет. Мӗншӗн тесен халӑх кӗтет. Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗ вара кӗттерме хӑнӑхман, вӑл тӗслӗх пулма тӑрӑшать ялан. Эппин, паянлӑха тӗнчене ярса илнӗ чир-чӗр хӑрушлӑхӗ сирӗнсенех артистсемпе куракансем куҫа-куҫӑн тӗл пулӗҫ. Ҫулленех иртекен ҫулталӑк вӗрентекенӗ конкурсӑн республика тапхӑрӗ вӗҫленчӗ. 27 лауреат сумлӑ ята ҫӗнсе илессишӗн тупӑшрӗ. Ҫулталӑк вӗрентекенӗ конкурс пирӗн республикӑра 1992 ҫултанпа иртет. Онлайн-форматпа вара пӗрремӗш хут. Районсемпе хуласенче мала тухнӑ ӑстасем малтанах интернет-платформӑра урок ирттернӗ. Унпа килӗшӳллӗн тӳресем ҫичӗ лауреата суйласа илнӗ. Шӑпах вӗсем хальхинче хӑйсен презентацийӗсемпе паллаштарчӗҫ те. Александр Карпов улттӑмӗш ҫул истори предметне вӗрентет. Чи кирли ачасене кӑсӑклантарма пӗлни тет вӑл. Дистанци мелӗпе вӗреннӗ тапхӑрта ку уйрӑмах пӗлтерӗшлӗ. Веб-квеста вӗренекенсем тулли кӑмӑлпа хутшӑннине палӑртать лауреат. Александр Незя ытти вӗрентекенсен ӗҫне те тӳресем ҫине-ҫине ыйту парса ҫирӗп хаклама тӑрӑшрӗҫ. Кирек епле ӑмӑртура та чи вӑйли, чи чӑтӑмли мала тухать. Кӑҫал ҫӗнтерӳҫӗ ятне кам ҫӗнсе илесси ҫурла уйӑхӗнче иртекен вӗрентекенсен канашлӑвӗнче паллӑ пулӗ. Кӑшӑллӑ чир алхаснине пула кӑҫал шкул пӗтерекен яшсемпе хӗрсем юлашки шӑнкӑравӑн кӗмӗл сассине те компьютер урлӑ ҫеҫ илтме пултараҫҫӗ. Шупашкарти пӗлӳ ҫурчӗсенче ҫак уяв пулса иртрӗ те ӗнтӗ. Эрнекун унта вӗренсе тухакансем кашниех килтен дистанци мелӗпе хутшӑнчӗҫ. Ӗмӗртен пыракан уяв ҫӗнӗлле еплерех иртнине Юлия Адюкова корреспондент сӑнарӗ. Юлашки шӑнкӑрав уявӗ – ҫӗнӗ пурнӑҫ пуҫламӑшӗ. Ҫак савӑнӑҫлӑ та ҫав вӑхӑтрах тунсӑхпа хумхану авӑрне путаракан куна Шупашкарти 47-мӗш шкултан вӗренсе тухакансем яланхиллех уяв тумӗпе, шап-шурӑ бантикпа, капӑр хӑюпа кӗтсе илеҫҫӗ. Анчах 11 ҫул такӑрлатнӑ сукмакпа тӑван шкула утмаҫҫӗ вӗсем, килти компьютер умне вырнаҫса лараҫҫӗ. Паянхи юлашки шӑнкӑрав урӑх форматпа иртет паян. Анчах та пирӗн учительсем ҫавӑн пекех хумханаҫҫӗ. Эпир ачасемпе питӗ мухтанатпӑр. Вӗсене ырлӑх, сывлӑх, телей сунас килет. Онлайн мелпе иртнӗ уява хутшӑннӑ шкул пуҫлӑхӗ, сумлӑ хӑнасем, вӗрентекенсемпе ашшӗ-амӑшӗ яшсемпе хӗрсене чуна хумхантаракан салам сӑмахӗсем каларӗҫ, умри экзаменсене ӑнӑҫлӑ тытма сунчӗҫ. Шкул пӗтерекенсем вара хӑйсен тав сӑмахӗсене сӑвӑ-юрӑ урлӑ ҫитерчӗҫ. Юрӑ-сӑввӑн кашни сӑмахӗ вӗренӳ тапхӑрӗнчи асамлӑ самантсене аса илтерчӗ. Ҫапах шкул саккипе сывпуллашма тивет. Ҫакна экран урлӑ янӑракан юлашки шӑнкӑравӑн сасси ҫирӗплетрӗ. Кӑҫал шкул пӗтерекенсем юлашки шӑнкӑрав уявне ҫакӑн пек онлайн мелпе ҫеҫ хутшӑнма пултараҫҫӗ. Апла пулсан та социаллӑ тетелсенче пуҫарса янӑ тӗрлӗрен флешмоб акци уява чӑннипех анлӑлатса илем кӳрет. Калас тенӗ тав сӑмахӗсене вӗрентекенсем патне ҫитерме пулӑшать. Кӑвар чунтан, пур кӑмӑлтан хӗрӳ салам яратпӑр. Пире вӗрентнӗ ҫынсене хисеплесе пуҫа таятпӑр. Эрне кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Юлия Важенина, Николай Скворцов. Ҫу уйӑхӗн 18-мӗшӗнчен пуҫласа пӗрремӗшӗнчен пуҫласа саккӑрмӗш класса вӗренекенсен ҫуллахи каникул пуҫланчӗ. Шел пулин те, кӑҫал ача-пӑча хаваслӑ куллине шкул ҫумӗнчи лагерьсенче илтме пулмӗ. Ҫапах та шкулсемпе хушма пӗлӳ паракан ҫуртсенче тӑрӑшакансем вӗренекенсем валли онлайн мелпе тӗрлӗ мероприяти, ӑсталӑх класӗсемпе конкурссем йӗркелеҫҫӗ. Илемлӗ кӗвӗ янӑранӑ май пӗрле вӗренекен тус-пӗлӗшпе шӑм-шака ҫирӗплетме тата та кӑмӑллӑрах иккен. Кӑна шкул ачисен экран урлӑ палӑракан хаваслӑ кулли, вӗсем кашни хӑнӑхтарӑва пӗр-пӗринпе ӑмӑртмалла пурнӑҫлама тӑрӑшни ҫирӗплетет. Паянхи заняти те усӑллӑ та хӑйне евӗрлӗ иртрӗ. Ачасем хӑнапа пӗрле хусканусем тунӑ май спорт гимнастики ҫинчен нумай ҫӗннине пӗлчӗҫ. Карантин вӑхӑтне ялта е хулара ирттернине пӑхмасӑрах ачасем ҫак ӗҫсене питӗ хаваспа хутшӑнаҫҫӗ. Сӑмахран, пирӗн шкулта 5-9-мӗш классенче вӗренекенсем паян сывлӑха упрас тӗлӗшпе татах та ытларах ӗҫлерӗҫ. Кун пек занятисем вӗренекенсен шкул эфирӗсен марафонӗ йӗркипе иртеҫҫӗ. Кунсеренех ачасем интернет уҫлӑхӗнчи тӗрлӗ хушӑм урлӑ виртуаллӑ экскурсисемпе кружок-секцисене, ӑсталӑх класӗсене, конкурс-ӑмӑртусене хутшӑнса тавракурӑмне анлӑлатаҫҫӗ. Ҫӗнӗ вӑхӑт ҫӗнӗ меслетпе ӗҫлеме хистет. Паянхи лару-тӑрӑва шута илсе ҫӗртме уйӑхӗн пӗрремӗшӗнчен шкул ҫумӗнчи сывлӑха ҫирӗплетекен лагерьсем те дистанци мелӗпе ӗҫлеме пуҫлӗҫ. Республикӑри шкулсенче йӗркелекен 65 онлайн-лагерь 5000 ытла ачана хаваслӑ та усӑллӑ кану кунӗсем парнелӗ. Часах кунта коньки сырса хоккейла выляма та, эрешлесе ярӑнма та май килӗ. Совет Союзӗн Геройӗ Александр Кочетов ячӗллӗ регионти хоккей вӑййин центрӗ уҫӑличчен нумаях та юлмарӗ. Ӗҫсем еплерех пынине пирӗн ӗҫтешсем вырӑна ҫитсе тӗрӗслерӗҫ. Василиса Кузина пӑр ҫинче эрешлесе ярӑннине темччен сӑнама пулать. Тӑваттӑмӗш ҫул хӗрача спортӑн ҫак тӗсӗпе кӑсӑкланать. Вӗр-ҫӗнӗ пӑр лапамне хаклакансенчен пӗри шӑпах вӑл пулчӗ. Шупашкарта ҫакнашкал центр уҫӑлнишӗн чунтан хӗпӗртенине пӗлтерет ҫамрӑк спортсменкӑн амӑшӗ Татьяна Кузина. Асӑннӑ проекта «Спорт пурнӑҫ норми» федераци тата регион проекчӗпе килӗшӳллӗн пӗлтӗрхи ака уйӑхӗнче хӑпартма тытӑннӑ. Хальхи вӑхӑтра ӗҫсен 90 процентне пурнӑҫланӑ ӗнтӗ. Кунта строительнӑй ӗҫсем пӗтнӗ. Юлчӗҫ халь лартма мебель, оборудование, тренажеры. Оборудованинчен килчӗ ледовая машина, килнӗ станок, ҫӗҫӗ хӑйӑрламалли мӗн валли машина валли. Кунта катокӗ хатӗр. Ҫуртӑн пӗтӗмӗшле лаптӑкӗ 4000 ытла тӑваткал метр. Лармалли 228 вырӑнлӑ хупӑ пӑр арени, салтӑнса тӑхӑнмалли, ҫӑвӑнмалли пӳлӗмсем, унсӑр пуҫне ҫан-ҫурӑма ҫирӗплетмелли тренажерсем. Мӗн кирли кунта пӗтӗмпех пур. Халӗ хоккей ҫурчӗн таврашӗнче тирпей-илем кӗртес енӗпе тимлеҫҫӗ. Палӑртнине пурнӑҫласан ҫулталӑкӗпех конькипе ярӑнма та, республика, регион шайӗнчи ӑмӑртусем ирттерме те меллӗ пулӗ кунта. Ҫапла, пурнӑҫ часах майлашӑнса кайӗ те, спорт лапамӗсем те халӑхпа тулӗҫ. Паллах, эпир пурте ҫак саманта чӑтӑмсӑррӑн кӗтетпӗр. Пирӗн.